Xwediyê hin jenetorên bajarên Hesekê temaşevanên hêja mazota xwe bi ku ve dibin? Herî dawî hate eşkerekirin êdî hin jenetor hene xwediyê wan mazotê başqe difiroşin xwediyên besta. Temaşevanê hêja ev gotina han êdî hate eşkerekirin. Li Hesekê sê pirsgirêkên sereke hebûn. Pirsgirêka ava êdî bajêr, her wiha pirsgirêka kehrebê û pirsgirêka siyan jî pirsgirêka komkirina çopê. Pirsgirêka avê êdî hate çareserkirin. Lê her du pirsgirêkên din êdî me her çiqasî radigihand, xwediyê jenetora digotin mazot nagihê me. Lê herî dawî temaşevanê hêja xwediyê du besteyên ku mazotê li ser kolanê difiroşin, ji ajansa ANHA'yê re axivîn dibêjin em mazotê ji xwediyê jenetoran dikirin. Bi buhayê her litrek mazot di navbera heşt heta 9000 lêreyê Sûrî û ewena li ser cadê jî difiroşin bi 12 heta 13 hezarên lêreyê Sûrî. Temaşevanê hêja eveya ji aliyê jenetoran. Lê aliyên şaredariyê jî hertim gava ku me behsa komkirina çopa li nava bajarê Hesekê dikir, şaredariyê gotina ku da ber rêwê xwe digot, Êdî erebeyê me tune nin, êdî xebatkarê me tune ne, mazota ku were pêşkêşkirin tune ye. Lê herî dawî dîsa eynî van kesên ku mazotê li ser kolanê difiroşin dibêjin em ji xwediyên erebeyên şaredariyê jî mazotê dikirin. Temaşevanê hêja her cara ku dikirin di navbera 35 heta 40 litrî dikirin. Hin erebe henin hetanî bermîlekê jî difiroşin van kesa. Weke me ji we re got êdî eveya bawayekî eşkere hatiye weşandin. Dîmen di nava destê me de hene temaşevanê hêja. Anhayê bi dest xistine bawayekî rasterast ev mazotaya tê dizîn xwediyê ku mazotê li ser kolanan difiroşin êdî bar dikin û eşkere dibêjin xwediyê wan jî ez navê wan ji we re parve bikim dibêje Ezîz Ewad Hisên Silêman e ev xwediyê bestakê li bajarê Hesekê temaşevanê hêja û her wiha Ebdurehman Silêman jî ev her du dibêjin em mazotê ji kê dikirin xwediyê jenetoran li taxa Ezîziyê û her wiha li taxa Tilhimir û Ebi Şok evena deverin li bajarên Hesekê ne xelkê Hesekê baş dizanin niha hevalê me rêcê hin dîmen nava destê me de hene em dixwazin bi we re parve bikin. Bi vî rengî ye ev erebeya han sekinî ye û mazotê dadixin. Ajansa ANHA'yê vê sibehê ev dîmen parve kirin. Êdî xwediyê ku ev mazot kiriye dibêje em ji xwediyê jenetoran dikirin. Bi vî rengî temaşevanê hêja dikirin piştre li ser kolanan difiroşin xelkê bi awayekî gelekî buha. Yanî bi 8-9 hezar leyreyê Sûrî dikirin piştre Difiroşin xelkê li ser kolanê di navbera 12 heta 13 hezar lêreyê Sûrî. Hêjayê bêrxistinê temaşevanê hêja ku ne tenê ji jenetoran dikirin, her wiha ji xelkên yan jî ji ajokarê hin erebeyên şaredariya bajarê Hesekê jî dikirin. Ev bi vî rengî temaşevanê hêja êdî hate eşkerekirin. Weke me got nirxê ku mazotê ji wa dikirin di navbera 10 heta 12 hezar lêreyê Sûrî de ye. Li deverên cuda difiroşin li bajêr. Her wiha li gorî rêveberiya sûtemeniyê ya Herêma Cezîrê 16 sehrîc mazot ya ji bonakê xizmetguzariyê digihêje deverê ji bonakê xizmetguzariya giştî êdî pêk bîne. Lê jenetor temaşevanê hêja heger gê 8 saeta kar bike 220 litra rojane dixwe. Lê êdî jenetor Her tim xwediyê wana dibêjin jenetorê me xerabe ne û mazot jî tune ye. معاك اروح شاشة ترحم. عزيز عواد حسين سليمان، أنا من عبشوك. عندنا المولدات. أنا ولد اسمه مهند بحب عم يبيع المازوت لإلك؟ ايه طب هو من وين عم يجيب؟ مو بس هو كل المولدات كل المولدات مولدات بالمخيم قاعد اشيل منها بالمخيم هذا قاعد يجي اللي جاي التخريج قاعد اشيل منه زاد هنا قاعد اشيل من الحمر من ابو الشوك من من العزيزيه من كل مكان قاعد اشيل كل شيء ساعة مولده اشيل منه يجي التخريج ما يشغلون مثل الله والناس يشغلون ساعتين زمان ويطفونه شيء اذا اذا ما زاد ما زاد التخريج يجي 10000 رتل شمس ساعتين ثلاث ساعات ساعتين ثلاث ساعات هاي هي والباقي يطفون ويبيعون المازوت اصحاب المولدات وكامل سيارات البلديه كلها تبيع مازوت سيارات البلديه جنوا اللي جات يشتروا مازوت اي راحوا لغايه فتلوا بالشارع سحبنا من المازوت اشترينا وقبينا حطينا يروحون بالشوارع يفوتون جوا يستقبون قبي يفوتون جوا نشتري منهم مازوت كل كم يوم عم تشتري ما قديش الكمية اللي عم تاخذوه منه؟ كل سيارة ناخذ منها 25 30 لتر 40 لتر 50 لتر حسب. تجي السيارة الكبيرة ناخذ منها برميل. ايه سائل تبع البلدية ايه قديش عم تشتروا منه؟ ناخذ المازوت منهم 9000 8 ونص 9000 ونبيعه ب 10 11 12 ايه احيانا نبيعه ارخص من الجازية 10 ونص 10 نشتري منهم 8 ونص 9 ايه والمولدات زادت بشكل عام يعني كل شيء راعي مولده يقول انا ما ابيعش كذاب يبيع يبيع بالقبايه هسه يعني لو عندي مثلا مقطع فيديو او شيء هاتف فغير مره تجون علي اصوركم مقطع فيديو واشوفكم شلون قاعد اشتري من العالم صور مقطع فيديو شيء بكره بس تجين صور مقطع فيديو واشوف واشوف شلون اشتري من العالم المراقب والمراقب هو زاد بعض شريك شنو مراقب؟ مو اللي شو بيض المراقب ظل الاسخام كله شريك خلاص ما في واحد يجون اثنين مراقبين لا هذول يبيعون الظهر يشغلون والعصر والمغرب ما بي بالليل طيب هلا انتم عم تبيعوا من وين عم تجيبوا هذا المازوت؟ منين عم نجيبه؟ من عندهم منين عم نجيب؟ من أهل المولدات من اصحاب المولدات عم من اصحاب المولدات ايه عم يبيعون اصحاب المولدات هذا يقول ليش ما يبيع؟ لا كذب يبيعون لا يبيعون.